แก่จังเลยอ่ะ สวยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ทำอะไรกันอยู่ Hnub no nej ua dab tsi lawm? FC ครับ Lauj, lawv twb tsis hlub yus ces yus tsum ris siab thiab os. พูดไทยจะได้ฟังรู้เรื่อง ก็พูดบ้างแหละ แต่ว่ามันปนๆ กันไปอยู่เนาะ อยู่กันกี่คน อยู่กันสองคน อยู่กับเพื่อนคนสวยอีกคนนึง ปีใหม่มาเที่ยวลาว อยากมาค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะมายังไง ขอบคุณค่ะ ยังมีผู้ชายหลายคนที่ชอบน้องเยอะนะ เขินเลยอ่ะ เขินเลย Ces lawv qhuas ib txoj kev kawm rau yus xwb os, yus lawv qhuas loj zog qub xwb os. Zoo siab os, nej tseem nrog kuv tu siab thiab haj tseem ให้กำลังใจ kuv thiab yom. แต่งกับเรา รออีกหน่อยนะ รออีกหน่อย ใจมันพังอยู่ รอเวลา ขอเวลาแบบรักษาใจหน่อย อุ๊ย ไม่คิดแล้วล่ะ อยากขายอ่ะ อยากขาย แต่ว่าแม่ค้าออนไลน์มันต้องพูดเก่งอ่ะนะ ใช่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ให้เวลาเยียวยาทุกอย่าง โอเค ค่ะ รออีกหน่อยนะ จะทำให้ดีกว่าเดิม Tus neeg siab no yom. Thiab no es mob mob hlwb es เหมือน tsis zoo li ntawd. เหมือนตาย ไม่ได้ตายก็เหมือนตายไปแล้ว แต่ก็เหมือนว่าคนที่แบบดิ้นรนชีวิตตัวเองก็รอดมาจนได้ ก็อยากให้ทุกอย่างมันดีกว่าเดิม ถามว่าเจ็บปวดไหม มันก็เหลือเกินนะ สวย ขอบคุณค่ะ Ua tsaug na. ใช่ เห็นรักกันดีก็ไม่คิดจะเกิดขึ้นแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันทำไมมันถึงเกิดขึ้นเนาะ ใจคนจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ น่ารักมากจ้ะ คนกำแพงเพชร ขอบคุณค่ะ Ua tsaug na. Thaum yus hlub leej twg yus hlub ib leeg xwb os. Mas lawv no cov yus mas yus haj li mob mob siab yom. Ui, เดี๋ยวจะรักษาให้ รอเวลาอีกหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ Ntawm Hmoob tes kuv laib tsis tshua laib thiab na. Tes thuam txim thiab na, yog Hmoob tab sis mas cas tsis txawj ntawm Hmoob li os. ถ้าเป็นเขาแต่งสองคนเลย โอ้โห เขาก็เหมือนว่าเป็นผู้ชายเป็นแมนนะ แต่เอาไปเอามาดูไปดูมามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะ ถ้าเขาแมนจริงทำไมเขาต้องโกหกแม่ด้วยอะ บอกว่ารักนุ รักนักรักหนา แต่ก็เป็นแบบเนี้ย พูดได้ทำได้ด้วยผู้ชายเนี่ย พอ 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 หยุดแฉคนอื่นสักที พูดดีๆ พอ ใช่ สักวันเขาจะเสียดายเราเอง ก็มีส่วนนะ Yog mas. Txhob quaj mog. Tsis quaj. ธรรมดา xwb. Txhob quaj lawm tsis xav yuav. Tus teb tag hmo tsis tuaj dab ntub. Txhob quaj, chim siab na, txhob mus haus tshuaj na. Nej tseem pab hlub. Txhob quaj, hlub mas, txhob quaj mog. Phauj tsis nyob es phauj pom es phauj hlub nws na. Txhob quaj mog. Phauj hlub nws es phauj niam xav tias thaum twg phauj li ntsib nws no mog. Txhob quaj, txhob quaj, ntshe cia lawv mus yuav lawv, yus mus nrhiav yus ib tug mog. Phauj twb hlub nws thiab os, phauj tsis paub tias ntshe lawv yuav ua li ntawd no mog. Ua tsaug siab mus kawm ntawv na. Tib neeg coob coob es tib neeg ntshe ua tub mog. Txhob quaj, txhob quaj, yus nyob es yus mam mus nrhiav yus ib tug mog. Cia lawv yuav lawv, lawv twb qhia rau nws hais tias kom nws pawm YouTube es nws tsis txhob chim siab, nws tsis txhob mus dai tuaj. Ib hnub tom ntej es yus yeej yuav nrhiav tau yus txoj hau kev hlub yus no mog, txhob quaj mog. Phauj niam xav tias thaum twg phauj li ntsib phauj tus ntxhais no na. Txhob quaj, txhob quaj, txhob chim siab, ntshe tsis yog yus tus mog. Koj muaj tus ntshe yus txhob quaj tshaj no. Koj sim xav hais tias yog koj mus yuav lawv na, lwm hnub koj muaj me tub me nyuam lawm koj yuav khiav nyuaj nyuaj, rau qhov lawv twb qhia hauv YouTube hais tias kom koj tsis txhob mus dai tuaj, kom koj tsis txhob chim siab, cia nws yuav nws, yus mam mus nrhiav yus lub neej es tsam hnub es yus mus muaj me nyuam es yus yuav khiav rov qab los tsis zoo no mog. Yus nyob los yus nyob los tsuas tau me tub, yus yuav khiav los tsuas yus tej me nyuam lawm. Txhob quaj, txhob yuav zoo dhau nim no yus quaj tsawg, koj tsis mus yuav kiag koj mas haj yam quaj tshaj, haj yam quaj txom nyem na mog. Tsis yog tias niag txiv xwb, niam pog txiv yog lawv tsis nyiam yus los sis yom. Lawv twb yog lawv tsis nyiam yus es lawv thiaj tsis kheev yuav yus, ua ib siab txhob quaj txhob nco li mog. Tib neeg muaj ntau ntau, hluas nraug muaj coob es ua kev kawm rau yus mog. Yus ruam ruam yus thiaj yuam kev na. Yus ruam yus thiaj yuam kev, luag thiaj muab yus pov tseg mog, txhob quaj. Txhob mus ua li ub li no, txiav txim siab kiag hais tias yog luag tsis hlub yus luag thiaj mus yuav ib tug no mog. Yus xav tswv yim, yus xav txhaum ces chim siab kiag no tuag, yus tuag ces tas yus li na. Nws txhob quaj mog, nws txhob tu siab mog. Ua li kuv hais, lawv tsis yuav lawv txhob dag kuv tus me ntxhais sav, lawv dag kuv tus me ntxhais, tsam kuv tus me ntxhais chim siab xav tsis tau, ho mus ua phem mog. Nws txhob ua li ntawd na. Peb tsis kheev nws mus ua li ntawd os. Tsawg tsawg li, yus niam yus txiv yog yus tsawg tsawg, yus niam yus txiv thiaj yog tus hlub yus na. Yus tej nyab tej nus thiaj hlub yus na mog. Txhob xav hais tias chim siab cuag no mus dai tuag, txhob mus haus tshuaj, txhob ua no na mog. Muaj neeg muaj coob coob li, tus ntawd yeej tsis yog yus tus, nim no yus quaj yus tseem quaj tsawg na, yus yuav ua cas mus nyob ib sim neej. Yus ua cas mus nyob ib sim neej, yus mus ua yus lub neej, yus ho mus nrhiav yus lub neej, yus ho mus nrhiav, yus ho mus ib sim hlub mog. Yus tsis txhob nrog nws kiag li mog. Txhob mus xav qhov phem na. Phauj nyob qhov phauj twb tsis pom li. Yawg laus hais tias, me, tus no es puas yog Maiv Lig na? Kuv tias xyov a, hnub ntawd kuv twb mus teb hab kuv twb tsis pom li. Yawg laus tias, ib tsam kuv mam mus ua rau koj saib. Txhob quaj mog. Nim no yus quaj, lwm hnub nws tseem quaj yus tshaj na, lwm hnub nws tseem khuv xim yus tshaj os mog. Yus mus ua lub neej yus li sib hlub, yus mam li sib kheem xwb na, txhob chim siab mog. Luag tsis tau yuav yus na, yus yuav luag mas niaj hnub luag tsis hlub yus mas haj yam ua ib nyuaj siab tshaj qhov no na mog. Nws txhob xav qhov phem mog. Nws txhob xav tias ntshe lawv tsis yuav yus, ntshe tsis muaj neeg yuav yus no, yeej kawg muaj li mas. Txhob mus ua qhov phem mog. Txhob xav txhob nco nws mog. Ua li kuv hais zaum no ces zaum kawg kiag li, muaj ntau mog. Txhob quaj txhob nco nws kiag, peb tseem yuav hlub koj na. Es yus xav hais tias sim neej no cas luag yuav dag yus li no mas tseem chim siab. Tiam sis neeg muaj coob muaj ntau tsis yog yus tus luag thiaj tsis yuav yus mog, yus txhob chim siab na, txhob mus ua qhov phem na. Yus niam haj yog tus uas hlub yus tshaj, yus txiv yog tus hlub yus tshaj, es yus tej phauj tim tej los hlub yus tshaj na. Txhob ua li ntawd na. Koj tus phauj nyob puag nram Xis Khub hais tias yog ua pom koj ces kom ua hais koj kev nkauj kev nraug ces qhov mob mob siab ntawd ces yeej mob tiam sis nco mus pas mas li ib lub hlis ces ploj lawm. Lub ib mus tid nws hais ntawd cov ua, kom ua los ua hais rau koj no, tias xyov ua pom nws thaum me me, ua twb tsis pom nws kiag li as, nws kawm ntawv xwb na, ua twb tsis pom nws kiag li as. Koj mus ces koj hais, koj pom ces koj hais rau nws tias yus nco nco lawv tiam sis mas ua ib siab es hnub lawv tseem nco yus tshaj, yus mus yuav txiv yus mus hlub niam pog txiv yawg, yus sib hlub es ua neej sib kheem na ho mas. Ua neej sib kheem na. Txhob quaj mog, txhob nco nws lawm. Lawv tsis hlub yus twb ua ib siab thiab. Txhob nco nws es no lawv tseem nrog yus tham ua si ua nkauj ua nraug yam nkaus niam txiv los tsis yog niam txiv mas tseem yooj yim tshaj qhov uas yuav na. Qhov uas yuav mas lwm hnub mas koj haj yam ho nyuaj siab qhov no na. Txhob ua qhov phem mog, phauj hais no xwb, ua ib siab os, txhob nco nws kiag mog. Kuv phauj mus tsev os. Yeej xwb yus no. Nyob zoo, ua tsaug na. ขอบคุณค่ะ Lawv pom es lawv yeej ntshaw tu siab lawv hais xwb os. Yog thiab os, neeg zoo zoo muaj ntau mam li nrhiav dua. ขอบคุณค่ะ ไม่รู้ภาษา Hais lus Hmoob thiab ces tsis tshua nkag siab na, thov txim na. Twb mloog tawm los kuj mloog mus ho. Nej ua dab tsi lawm, puas tsawg moos los tom no? Thiaj lub yam os. Tsuas lawv mus yim koj, yim thaj nab tas os. Kav liam lauj, nco lawm heev kawg los xyoo no tag mus ces tsis nco qab mas. Lawv nyiam thuam thuam tias twb yus zoo li no lawv thiaj tsis yuav yus. Zoo li cas no, yus ua cas rau leej twg lawm no. สวยกว่าในรูป โอ้ย เกินไปหรือเปล่า ป้าเขาพูดถูก ใช่ Lawv cov laus ces yeej twb txawj hais lus hab, lawv hab txawj qhia yus. เป็นแฟนคลับคนไทย สู้ๆ นะคะ ขอบคุณนะคะ Ua tsaug na. ยังไม่รู้ว่าไปเมื่อไหร่เลย ถ้าหากเราตายไปก็คงไม่ได้มาเจออะไรแบบนี้ ไม่ตายหรอก Yus tsis tau dab tuag zog ntawd los yus kuj ก็ดีอะ เราก็ดีส่วนของเราอะ ใช่ เขาบอกว่าผิด แต่ก็ดูก็ไม่ผิดอะไรแล้วนะคะ ก็นิดๆ เป็นญาตินิดๆ ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก ถ้าดีก็เขาคงไม่ด่าเราหรอกมั้ง ร่างกายแข็งดี Ua tsaug na. ใช่ เขาสอนได้ดี เขาก็ให้กำลังใจมาตลอด เขาก็มาหาที่บ้านบ้าง ไม่แต่งดีแล้วจ้ะ ดีแล้ว ดีมาก คือถ้าแต่งไปป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่แต่งนั่นแหละดีแล้ว มาได้ ผาพึ่งก็ไม่มีสัญญาณนะ มาได้ บ้านนอกหน่อย ขอบคุณค่ะ ช่วยตอบหน่อยค่ะ อ๋อ หรือจะตอบว่าจิ้ว ทำไมคิดถึงแล้วค่ะ ช่วยให้ดีกว่าเดิม Ua ntawd mas. ใช่ เดี๋ยวเราก็ลืมแหละ ลืมได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้อย่างนี้เหรอ ไม่มีใครลืมได้หรอก ก็แค่ไม่ไปอะไรกับมันเฉยๆ บทเรียนสอนให้เราจำไว้ ใช่ มันเป็นบทเรียน มันทำให้เราโตขึ้น แค่ดูก็รู้ แต่ไม่รู้ว่าต่อจากนี้แต่ว่าจริงจังกับใครก็คงจะยากหน่อยนะ อุ้ย ขอให้จริงเถอะ รู้สึกอายนะคะที่ตอนนั้นไปแบบ ไม่เลยค่ะ ไม่รู้สึกอายเลย ก็เลยตอนนั้นคิดว่าแบบ มันก็อายอยู่แหละ แต่เราคิดว่า เออ ถ้าไม่ไปกอดเขาเป็นครั้งสุดท้ายอะ ก็คงไม่ได้เจอ ไม่มีโอกาสที่ได้กอดอีกแล้วอะ คือคนที่แบบเรารักมากไง ก็เลยช่างเหอะ เขาจะพูดยังไงก็ตามอะ แต่ว่าถ้า lawv tias ไม่เกี่ยว lawv tias kuv ua li no ที่ li cas เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงเนี้ยจะให้เสียหายมันก็เสียไปเหอะ เพราะว่าเราเต็มใจที่จะทำไง คือกอดครั้งสุดท้ายอะ muab koj khaws ib zaug cov kawg los mas. Nws tsis hlub yus lawm kav xij mas, thaum kom nws paub tias yus hlub hlub nws no mas, กอดเป็นครั้งสุดท้าย เขาจะด่าไงก็ด่าไปอะ Ua, tus niam hluas koj twb zoo nkauj kawg li mas. Ua tsaug na. แล้วแต่คนดูเนาะ 2 ปีที่แล้ว สวยมาก ขอบคุณนะคะ อายุ 18 ค่ะ อายุ 18 อยู่เลย ใช่ น่ารัก ขอบคุณค่ะ จริงค่ะ ยอมรับว่าจริง แต่ว่าก็เรียกให้มาคุยดีๆ เขาก็ไม่มากันนะ เขาก็รู้ว่าเขาผิด แต่ฝ่ายผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันจบแล้วค่ะ ทุกอย่างมันจบแล้ว เขาก็เต็มใจ เขาก็ มันจบไปแล้วอะ แต่ที่เขามาด่ากูนี่คือไม่ใช่เขานะ แต่nws ho ฝ่ายเจ้าบ่าวนี่พี่ชายอ่ะ nws yeej tsis paub ความจริง แต่ที่บ้านเขาเคลียร์อะไรกันบ้าง เขาเคลียร์จบกันแล้ว แต่ว่า nws ไปเจกูli ntawd xwb os, tiam sis mas ผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันหมดแล้วนะ มันไม่มีอะไรแล้ว มันจบแล้ว ก็อยากให้มันจบอย่างดี แล้วก็ใครที่แบบชอบเอาไปโพสต์ด่าหรือว่ายังไงก็ได้อะ คือถ้าคิดว่าดีพอแล้วก็โพสต์ไปเลยนะ ไม่ได้ว่าอะไร ผู้เรียนไม่จบ ความรักมันไม่ผิดใช่ไหมน้อง มันไม่ผิดหรอก คนต่างหากที่ไม่มีใจ ใช่ มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้น ทักแชทได้ แล้วก็สวยเลือกได้เหรอ อ๋อ แค่ไม่ถูกเลือกเฉยๆ เราไม่ได้ท้องก็จริงอะ tsis tau txhaum tiag mas, tiam sis mas yus kuj แบบ มีความรู้สึก มีจิตใจเหมือนกัน อยู่ผาผึ้งนะคะ บ้านอยู่ผาผึ้ง อายุน้อยอยู่เลยค่ะน้องมาลี ใช่ อายุน้อยอยู่เลย เพิ่ง 18 เดือนที่แล้วเอง ยังไม่หาเลยค่ะ ขอเวลาหน่อย Tus yuav hlub koj tiag, ยังรอเธออยู่ข้างหน้า Ua tsaug.